Ginadayawan ti Sanggunian Panalawigan ni Mrs. Mildred Fernando, babeen ti pinutarda nga Resolution of Commendation. Nakasaad iti nasao a resolusyon iti panakabigbig kadagiti na aramidan ni Fernando, kabayatan ti panagserbina iti naunday nga panawen akas presidente ti Barangay Health Workers manipod 1990 agingga iti 2015. Ado apamadayaw wenno awards tinawawat iti BHW kabayatan ti liderato na. Nagserbi ni Fernando a BHW President nga awan pulos iti nawawat na nga honorarium. Inpeksamet ni Fernando iti napalao sa panagyaman na iti Provincial Government of Ilocos Norte, babeen iti liderato ni Governor Matthew Marcos Manoto. Manipod iti Provincial Capital, Vicky Adena, nagipadaamag. Narimat nga rapaap, intay amin maragpat.